Cynllun i ddefnyddio arian yw Cyllideb, Llywodraeth Cymru sy'n penderfynu sut i wario arian yng Nghymru. Mae'r arian hwn yn dod o drethu gan bobl sy'n byw a gweithio yng Nghymru ac oddi wrth fusnesau. Trethu yw'r arian mae pawb yn ei dalu tuag at y pethau pwysig sy'n gwneud i gymdeithas o weithio. Pan rydych chi'n ennill arian drwy weithio, rydych chi'n talu peth yw'r arian hwnnw yn ôl y Llywodraeth fel treth. Mae arian hefyd yn dod i Gymru o Lywodraeth y Deyrnas Unedig. Ar ôl gwrando a siarad â llawer o bobl, mae'r gweinidog cyllid yn penderfynu sut bydd Llywodraeth Cymru yn gwario a chodi arian drwy drethu wrth gyhoeddi cyllideb. Mae gan Llywodraeth Cymru fwy na 20 biliwn i'w wario rhwng y cyntaf o Ebrill 2022 a 31 Mawrth 2023. Er enghraifft, i adeiladu ysgolion ac ysbytai newydd, i dalu am nyrsys a doctoriaid, i ddatblygu tai newydd ffoddiadwy. Mae Llywodraeth Cymru yn penderfynu faint o arian i'w wario yn ei chyllideb ar y pethau pwysig sy'n gwneud gwahaniaeth mawr i'n bywydau ni gyd.